Елчин Адынба даԥсыуоуп, милаҭла мацара акәымкәа, гәаҭалагьы. Лара жәларбжьаратәи аренаҿы аԥсуаа рҿахәы аҳәара иашьҭоу лоуп. Уимоу, ҳара ҳзинқәа рыхьчара даҿуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны даҭааны дыҟоуп. Аамҭа мгакәа ҳҭыхратә гәыԥ азҵаарақәа лықәҳаԥсеит. Ҳџьынџьуа Елчин Аӡынба, раԥхьатәи ԥҳәызбоуп Женева имҩаԥысуаз еидоу амилаҭқәа реиҿкаара имҩаԥнаго афорумқәа руак аҿы аԥсуаа рҿахәы зҳәаз. Убас 2025 шықәсазы еиҭа 18-тәи афорум даналахәха, Аԥсны аоппозициа адунеизегьтәи ауаажәлар рҟынӡа анагара даналага илҿагылаз ақырҭцәа ҟалеит. Go through the Geneva. Актәи амш нынҵәа, зегьы инрыласҳәа, адырҩаҽны аԥсуа азыҳәан сыхцәажәо ирасҳәеит зегьы. Сара сеимдон, Женева аџьармыкьаҿы сцеит, уа схала сыҟан. Сара аотель ахь схынҳәын, сзыԥшызар, ҩыџьа ахацәа сыдгылт, сашьҭахьла иааит. Инызба, сақәгьежьын, сгьежьыр сҭахын, аха дара ирымуӡеит. Руаӡәы иура ҳаракын, иара ус саиҳәеит: «Сара быздыруеит ҳәа, ҳарҭ баҳдыруеит», аха сара срыхәаԥшын, џьара избазшәа сҟалеит, ма исхашҭзар, абра ҳахьықәгылоз џьара исыдгылазар ҳәа схәыцит сара. Нас срыхәаԥшын, сара шәсыздырӡом сҳәеит, иара даасыдгылан иҳәеит, сара, ҳара ақырҭуа мафиа ҳауп. Ҳақырҭцәоуп анырҳәа, ишәҭахи ҳәа санразҵаа, ҳара иаҳҭахуп бара уаҵәы банцәажәо, бызлацәажәо, бхәыцны бцәажәа ҳәа, иаҳгәамԥхо бымҳәан ҳәа, сдыршәарц иалагеит. Сара ус ансарҳәа, ирасҳәеит, шәара иҟашәҵо азакәан аҵаӡам, ари ҳахау ишәҳәо ианалаӡом, сара исҳәо сара издыруеит. Шәара шәызҿу, сыршәара шәҭахуп ҳәа анрасҳәа, ақырҭуа аҭак ҟаиҵеит, ҳара бҳаршәӡом, ҳара баша ҳцәажәоит, баша ацәажәара азакәан амоуп ҳәа сарҳәеит. Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара иалахәын ақырҭцәагьы. Елчин Аӡынба дҳаршәеит ҳәа иҟаз ҳаӷацәа афорум аҩбатәи амш иазыԥшын, Елчин лажәахә лыԥсахуеит ҳәа ргәы ҭынчны. Аха лара лықәгылара аҵакы убриаҟара иӷәӷәан, ажәак лымызкыша ҳәа аӡәгьы дҟамлеит. I have lots of friends and I know lots of people there. Адырҩаҽны шьымҭан саннеи, ҳахықәгыланы ҳахьыҟаз, дара ақырҭцәа ирацәаҩны еицын, сара сашьҭахь итәеит. Нас абри аполитикатә сдыршәаратәы, дара бааигәара ҳаҟоуп, бҳазхәыц ҳәа убас рҳәозшәа сашьҭахь итәеит, лҳәеит. Сара рацәаҩны уа аҩызцәа сымоуп, ус сарҳәеит сара, бара бгәы быхьуазар, бымшәозар, ибҭахызар, ҳара бара ибыҩыз ҳара ҳаԥхьоит. Аха сара аҭак ҟасҵеит, са сыԥсыуоуп, са сшәаӡом, схала саԥхьоит. Сара исыхәҭоу са издыруеит, сара аӡәгьы сицәшәаӡом, исыхәҭоу ҟасҵароуп сҳәан, схала саԥхьеит, лҳәеит. Аԥсуаа рзин азы ацәажәара саналага, цәгьала иџьаршьеит, дшәоз џьыршьон. Аринахыс Елчин Аӡынба дызҿу аус аанлыжьырцгьы лгәы иҭаӡам, аԥхьаҟа иацлымҵозар иаглырхом. Аԥсуара ԥхьаҟа агара шаҭаху лаиҳәахьан лаб, лара данмаҷыз, иажәақәа иахьагьы лхаҿы иҟоуп. As I remember, just, they were talking about Саби сани сеиҭарҳәон ахҭысқәа, Аԥсны, абри ҳара ҳтәыла шакәу, еснагь иҳарҳәон. Аҵара анысҵозгьы, ашкол аҿгьы, ауниверситет аҿгьы еснагь исарҳәон, бара бзусҭоу бхабмыршҭын, бара бзусҭоу, бызԥсу, нас бхымҩаԥгашьагьы уи иадҳәалазароуп ҳәа сарҳәон еснагь. Аибашьра алагеит сара санхәыҷыз, зынӡа схәыҷын. Усҟан уи аамҭазы ҳара Истамбул ҳанхон, сара саб даӡәыкын, уи азыҳәаны са сыхәҷын, зан ижьыз аӡәгьы димаӡамызт. Сара зынӡа сыхәҷын азыҳәан сан аус лзуӡомызт, сара дсыдтәалан. Саб уи азыҳәан сара сзыҳәан дзымааӡеит, иашьцәа дрывалгар рҭахын, аха аибашьрахь дзымааӡеит. Еснагь убыржәыгьы иҳәон, абра аибашьра дахьзымааз, иашьцәа дахьрыламгылаз, убри азыҳәан иԥхаишьон. Убри аԥхашьара идуун иара иԥсҭазаараҿы. Иара иҳәон, бара ибыбзоураны смааӡеит, аха шьҭа бара бызҳаит, бара ибылшо зегьы быԥсны азыҳәан иҟаҵа ҳәа. Еснагь исаиҳәоит, лҳәеит. Елчин Аӡынба арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы лыжәлантәқәа дырԥылеит, лара ҭабуп ҳәа лаҳәаразы лаҳаҭыр баны илҭааит абыргцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Бзиара згым аҭыԥҳа еилыҷҷа, лыбла иабоз, илаҳауаз ажәаԥхақәа гәахәара дула илыдылкылон. was so impressed and I was shy because Убас сгәы иахәеит, хәыҷык сагьыԥхашьеит, избанзар сиздырӡомызт схы шымҩаԥысгашга. Убас ицәгьан аҳәара, избанзар ауаа шыҟалаз здыруан, аха абас ауаа ирацәаҩны сырԥылахьан, аха уажәтәила исҳәоз сҿамшәо санхеит. Елчин аԥсшәа лаҳауеит, аха ацәажәараҿы ажәақәа реиҿартәра лцәыцәгьоуп. Дԥышәырччо илҳәоит лыҷкәын еиҳаб иаҳа аԥсшәа шидыруа лара лаасҭа. Избанзар аԥсшәа цқьаны издыруа ианду лааигәара ирацәаны аамҭа ихигалоит. Елчин иааизакны ԥшь-бызшәак лаҳауеит. Елчин лгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа лҭаацәа лыманы нхара Аԥсныҟа аиасра. Аамҭак азы араҟагьы дынхон, аха лҵара иацылҵарц Ҭырқәтәылаҟа диасит. Зажәа бџьарк иаҩызоу, ахара ихәыцуа, зыԥсуара зхазмыршҭуа Елчин аԥсуаа хылҵшьҭрақәа дыруаӡәкуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.